Nah ini ya mesin propernya merek Chunghwa Taiwan nih. Nah ini sudah ada ini nih ya embunnya nih. Berarti sudah panas di dalam propernya nih ya. Nah ini settingannya nih ya. Ini Umi di start ini di setel 80 derajat. Ini lampu, ini fan, ini power. Ya. Nah ini dibikin ini nih.